de celos, loca de poseer solamente dos manos, dos senos, dos muslos, un vientre, un corazón. Quipu desatado. Pero vuelves. Vuelves en el viento. Vuelves en el pétalo suicida. Vuelves en el rumor del mercado. Vuelves en el canto del pimentón. Vuelves en la timidez de la lechuga. Vuelves en la soberbia hibernal de la uva. Vuelves en la paciencia de los semáforos. Vuelves en el paso lerdo del que no tiene casa. Vuelves para verificar el orden del paisaje. Y sin embargo te vas a contraluz por el andén maldito. Te vas desmaquillada, desmagnetizada, desperdigada, fantasma sin sonrisa. Si en mi lodo me descubro alquimista, bajo la coraza llora un niño abandonado, llora un púber sin madre ni hermano, llora un expulsado de la cena pascual. Por el declive de mi calle tu sonrisa roda en volantines, la nieve se cree raspadilla siete sabores. En el canal serpenteado de esclusas, cada pena tiene su piedra, cada vagancia su laberinto. Y te vas, sabe Dios, con qué consigna. ¿Qué puede ocultarse bajo un suspiro? ¿En qué momento los esbirros echarán la puerta abajo? Mi nombre ya se pasea en alguna agenda mugrosa. Mi nombre ya tiene círculo marcado con tinta roja. Maneritas de tontos justicieros. Maneritas de guerras perdidas de antemano. Maneritas de vampiros que eyacularon en la primera mordida. Sirena, cabellera ondulada por el río, caderas caderonas, tetas tetonas, chucha chuchita. Vuelves y eres nube, árbol, cerezo multitudinario. Escarchada de venganza, te vas para matar matándote. Tus gárgolas escupen hiel, tus oriflamas claman la ejecución sumaria. ¿Qué hago ahora de mi caricia mutilada? ¿La busco para perderla? ¿La rebusco para olvidarla? ¿Le invento otra historia o la dejo dolerse con ganas? Te vas con el rayo que incendia la iglesia del pueblo. ¿Cómo puedes, camarada? Aguanta el cohete que no estamos en fiesta patronal. Te vas con la rabia en arma letal. Te vas a retomar tus territorios, a galopar en tu hacienda. Pero vuelves victoriosa, atravesada de capullos.
¿Qué puedo hacer, títere sin alma, sino buscar vanos pretextos para no adorarte más? Vuelves a terminar tu trabajo, vuelves para instalarte en mi piel, tsunaminada, moribunda, carachosa de no tocarte.